dışarı çıkarsan beni bir daha göremezsin. Seni demiş, cinler alır götürür. Bugün cin çalıyor ya, bir şeyler oluyor ya, onun için demişler sakın gitme. Onun için ona çok itaat ediyor. Cinlerin de kendine has bağlı şeyleri var. Bu da bu şekilde değerli kardeşlerim. Cinlerde içlerinde Müslüman olanlar, kafir olanlar var. Ve cinlerin yiyecekleri nedir? Müslüman cinler